KIA masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra, Uru ginwang ginjaw, Nonglut ginwang, Kasem Bum ginwang daw, Sezin ninghtawn kata kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen dap ni hte KIA hpyen hpung ni, March ta 11 ya jahpawt manap, hkying 3 manit 30 aten daram kaw nna, hkying 5 jan du hkra, gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Tam mahkan lahta Sezin kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen dap, dap nu 333 kata na Hkalaya 119 hpyen hpung ni hte KIA masat 26 dap dung kata na hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam, shawng lam lit nga ai sanat langai tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta, Myen hpyen magam na nbungli lahkawng hte, jahpawt hkying 5 jan ram hta wa gap sharu bun ai lam mung matut na chye lu ai. KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen dap ni gasat gala majan byin ai majaw, lahkawng magam na hkrat sum machyi ai lam hpe tup hkra n chye lu shi ai lam hte, matut na naw sawk sagawn nga ding yang re. March ta 11 ya jahpawt hkying 8 manit 45 aten daram hta mung, Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State, KIA masat 4 dap ba masat 8 dap dung ginra, Namhpaka ginwang, Namhpaka Luwu Banggai jawng makau kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen dap, dap nu 99 kata na, Hkalaya 123 ni, KIA ni nga ai shara de, hpyen shamu shamawt htu shadut lung wa ai majaw, Makama hpyen hpung ni hkam da ai bawm kapaw la ai lam nga ai nga nna, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai.